Hađi jebote. Bog te, pa ima li, gdje su naši? Ne! Gdje ćeš? Jo, si prošeta lik! Gdje ćeš bre? Jebote kolač! Joj! Otecka jebote. I Bog te, krvavi, da Bog da svi pogoreli u postavi. Tako je. Slobodi se, lop, slobodi. Ne vredi, ne može, ne. Majke, pa udači bre, kompletno. Gdje ćeš opet? Vukat je... Pa što radiš, Bog te, i for? Crveni, jebe, ti sveću krvavu, pipi. Zamjena, kako treba da biti zankunac. Au, sunce ti, ovo dan go. Nije Bog te. O, rado opasno, o. Ajoj. Ja nema ništa, da se ja ne nerviram. Jel? Sad ću ništa Nemoš ići to. Pa nemoj gubiti loptu. Hvataj. Ali koje su ovo pičke ekipi, ja ne mogu da verujem. To je to gol, verujte. Joj! Sa koliko? Evo gola verujte. Bog ti, da Bog da ti otpala lobanja, cijela, nesposobna. 10 minut, još malo. Rezultat? 2:0 gubim. Gubiš i sve će ti jebem. Decka je kriv. Uzmi loptu, jebote, ko te stavi odigraš? Sljedeći. Napad sam jedan. Uzmi loptu, jebote, kolač. Ne vredi, ovi su jak mogu. 2:0. Ajoj. Sve ću ti jedan 2:0. Opet skarpe. Pa nemoj padati! To, radi. Ajmo počet s njim. I jeboli te. Pa daj, ne žiga više. Gotova?